Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Grace at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti anak ko ada Ayla, May, Joanne, ken Gian, Aliyah, Faye. Kastamot nila kay ko ani Joselito Galapon, ti Bugnay, Jadine, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, ti Singapore. Shout out kada Wilma Baroga, Marites Marido Cosin, ken Dayan K. Rolyoda. Makablaawan amin nga ada dita Malolos Supermarket, from John Israel Soriano. Racho family dita punta a Paris, especially da mamang Annalyn, papang Jerry, asawak ani Jerry Racho Jr., Janine ken John Andre Racho, from Riachil Datuwata, Riyadh, Saudi Arabia. J.R. Espirito ken Andong Tituba Benguet, from Arnold Tulete. Baysak family, datatang kan inang mi, asawa ka ni CJ, kan anak mi ada Amari kan Caleb from San Antonio, Ilagan City, Isabela. Anak ko ada Oliver, Ivy kan Alvin, Rochelle kan Jake, Mariel kan Marvin, kan J.R. Gutierrez from Oliver Gutierrez. Abalos kayong kan De Los Reyes family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Pamilyak dita Santol La Union, Wayasen family ni Inang Carmen, Lacondaso kan Ateo family from Eunice, Wayasen. Makablaawan ni Boss Shanong Madrid, Boslog, Jack, Jomar Manzano, from Billionaire Gang ti San Mateo, Isabela.
Debet Niveras ti Russia, Lega kan Niveras family, Tinalvo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Elsa Mary Ann Matusalem, Jenny Lynn Kimberly, Lady Len Matusalem, Janric Prince Kian, Princess Athena de la Cruz, ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela, from Nelia Limon, ti Dubai. Makablaawan ni Katugangak di Takarupyan, Baggaw, Cagayan, ni Magdalena Sugitan, kan ipag ko Anilita Abarientos, from Juliet Sugitan. Jampok kan Medico family, ti Kamaal, Quirino Isabela, from June Jampok. Lolong kan lolang ko di San Manuel Pangasinan, ti Bumbuaya Aranas kan Pascua family, from Michelle Faith Lab Pascua, ti La Union. Tanggilig Afunay Binalay kan Bartolome family, ti Tumawini Isabela, from Leia Afunay, ti Macau. Lamberto Pasion Jr., da Leslie May Anaya Faith kan Nori Andes, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Rumbawa ang Batali family, kan happy birthday Tatang Jelly. Makablaawan pa'y da Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Mundo Taberna Terrenal kan Alejo family, kastamat ni Lingling Kobe ti San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Grace. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo adanunan to'y nanumo asurat ko. Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon, tapnog tultuloy matlatta ti panagdengdengag mi, kadagiti padas ti biyag ama idram-drama, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Grace at taga La Union. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay, babaan to'y programa yo. Katsapay ko mata makaibati iti adal kan lingdingay, kadagiti agdengdengeg. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti high school. Inakag-eskwelaan. Aganad kay ti panagnam anak ko tanay. Medyo nagalis itatidalan ta nagtudo iti rabi Di kay madanagan tatang. Nabayagan na kasta ti daldalanak tunggal mapanak ag-eskwela. Iso na iruama kun. Amok anak ko. Nga may mayat matlang di aganad ka akanayon Aywan. At iti balon mo Adapay mo tayong tadyo di kalman tatang. Umanayan day jay. Ang mga noda ngay kasapula medyo eskwilaan nyo anak ko. Ang mga noda gatangam. Narigat na pagpursito lang ti kwartana. Agyaman na kerod no kasta tatang. Sige, mapanak nga rudan. Tadagasag pa'y ni Aldo. May samot na jagayem mo. Ang mga nog siksi manan amag na dita. Inton kwan na igalisan. Kasjay namin at talaga ni Aldo tatang. Feeling namin kat may sa babae. Iso kasjay at talagan. Ay, malangar anak ko. Ta agrubwatak matin amapan ije talaw. Nagyaman na, nakadanan tamot lang diti pagadalan. Aguray ka, Frenny. Punasak pa ito kapitpita ka shoes ko. Kasanumat namin, tila pagpagnaam. Saan ka makapirmi iti may sa pagnaan? Aslakan to lang amin agsalsalang agkinni-kinni. Of course, Frenny. Feeling beauty queen ko naman. Sika talaga. Hoy, anda kayo matgaya man. Itay pangor-orayan kayo Kasano, kat nagbayag mo't amag na to'y kadwa.
Ay, nagkalismat kami ni Titalan. Nung ay may galisa ko, di naperdi po iti ala beauty queen alangak. Di kagdanag, Aldo. Talaga beauty ka mo't latakot. Ay, I know, right? Ay sus! Kayat naman. Of course. Basta ni Melvin tinang ibaga, agpaiso, tadi na mo agulbod. Ala, umay kayon. Mapantayo nga rodon iti classroom. Ang mga numaladaw tayo pa eh. Huwag nga, Rod. Alan, mapantayon. Grace, Sabado yung ton bigat. Awan ti sarag tayo. Ada ka di pa namin ton bigat? Awan, ijayak lang balay. Ngam numapan ni tatang ijitalon, tulongak tulatan. Mabalin ka diti sumurot? Anya, sumurot ka ijitalon? Sigurado ka? Wen, awan mo't lang taramidak iti balay. Siguradong awan tong mo't lang ni mami ijay, tabisi iti negosyo na. Kasta talaga dagiti babak na akas kada kayo. Makumikom iti negosyo. Manmano kami nga rodan niyang kita ka ni mami. Naimbaklangan at adda ni Nana Flora akad kadwak iti balay. Awan pa yun oras kanyak ni mami. Melvin. Manipod pimusay day di daddy. Impamaysan ni mami ti panahon na iti negosyo na. Nalipatan nan nga dak nga anak na. Para matlakan ka ter aramida ni mami, imsan aya. Si kanto matlang tag numariti amin. Pudno. Ngam sa balil at tamat ajag banding kami kumamot sa paminsan ka ni mami. Hindi na pa'y nga rodan amo na niya ti mapaspasamak kanyak. Naagad adalak pa yun sa anin. Naimbag nga rod, ta saan ka akas ka dagiti anak ti babak nang, ajay la makibarbar ka da ti aramidan da. Jack to aramidan ti kasta Grace. Kat agyaman ak unay tada kayo ko ni Aldo ang nagbali ng kagayim ko. Nga uray marigrigat kami laang. Naragragsak to pa iti biyag yung umsyak. Isa di ka kumamauman o kanayon na iti balayo tunggal awan ti sarag tayo ha. Wan, awan problema. Nakalukat ti balay mi para kan ka. Umay kano dito ni Melvin inton bigat. Nay, anyat ko na ditaw. Sumurot ka na di talon na mapantayo. Anya? Ang mga no agungot to ti inana no maamuan na akanayon ditaw ni Melvin. Amu tayo ni Madam Betty anak ko. No mabalbalen, di na kaya't ama ilalaok kadagiti marigrigat ti anak na. Jack mat mabalin alapdan ni Melvin tatang. Naragragsak kano dito'y ngam iti ayanda. Isa ano mabalin, kanayon dito'y tunggal awan klase. Ay, sa bagay. Narigat mo't apawilan tayo. Ta kaasimat. Kan maysa, nasingid kayong agayam. Wan tatang, nasingpat ngamin ni Melvin. Kaslasan nga anak ti Baknang. Mapantayo ka di talon inton bigat tatang? Wen, Grace, ta pambarak mo't tin aburasan, dagiti bunga tinatang ko iti talang. Agbalon tayo nga tatang, tapno ijay tayon ton amangal daw. Sigurado maragsakan to unay ni Melvin. Gayam mini Melvin manang Emmy. Baknang da. Ngam kay kayat namat ti makigayam itikas kada kami amarigrigat. Naragragsak kano iti ayan mi, ngam iti balay da.
Kanayon ngamin nga awan ti inana, tamakumikom iti negosyo da, kat dayta ti pagladladingitan unay ni Melvin. Nga mapukaw amin nga imimpanan na sakit tinakam, tunggal mapan iji balay mi. Isa abaybayan mi latamutan kanitatang. Nagtultuloy latangarod ti panaggagayam mi, uray isun ti pakaungungtan na iti inana. Napdapan naman ay Melvin. Sapsapulan na ka itay ni Mamem. Apay Nana Flora, ada dito itay ni Mami? Kunak no nasapaan na pa ni opisina na. Ay nagsublida iti driver na, tada ka no nalipatan na. Tiyan mo na katada ka dito, ita Sabado kat garod ita. Amo na nga awan klasem. Anyang itaraمیdag dito balay Nana. Awan matapulos ti oras ni Mami kanyak. Pagpasensya amlatan ni Mami, tamakumikom iti negosyo yo, Barok. Kanayon mo't na nakasta manipod pimusay day di daddy. Kasla ti negosyo na langan tinapatag kan kwa na. Saan na pudno day ta, Melvin? Napatag ka kan ni Mami. Kayat ko ngamin ti mapmapan iti enda Grace, nawan ti klase mi, Nana Flora. Naimbag ijay ta naragsak, huray marigrigat dalaang. Nagmayat ti mapan iti taltalon. Pudno tako ng Barok. Uray na kurapay dalaang, naragsak na. Takanayon da nga agkakadwa itirigat man wano ginawa. Wanharad Nana. Kuma, kas dilangan ti biyag mi, tapno kanayon kami mat ni agkadwa kan ni Mami. Madanod to day Barok. Basta agadal ka na imbag. Sapay dandani ka nagkuleyo. Ay, nagbiita talaga ti Aldaw. Wan nga rod Nana. Gamdi kag danag, talaga nga igalad ko ti agadal, nga oray awan suporta kanyak ni Mami. Nakariing ka pa'y gaya, Melvin. Rabina. Talaga nga inuray kayo, Mami. Nabayagmat nga minin na saan tayo nakapagsarita. Apay, ada ibagam iho. Ay, nabanuga ka talaga. Nagadungamin tinaskan nga si kaswak iji opisina. Apay, nagbakasyon kayo mo't ngamin, Mami. At amat dagiti talkan nyo iji opisina. Tapno humakay na kayo mo't. Melvin, narigat apanawan iji opisina. Ado ti ka kompetensya ita. Isonas ka na mabantayan anaimbag. Nga ora awanan na pulos ti inanayo, Mami. Awan pa oras yun kanyak. Kanahin latan na ti negosyo ti pakakumikuman nyo. Amo mataparakan ka amin dagiti ngar aramidak iho. Mami, kontento ako niti panagbiag tayo. Sana masapol nga agpabaknang kayo pa'y. Ay, saan mo nga maawatan iho? Agam sana bale. Dumtang to ti Aldaw amaawatam, no apay ngar aramidak amin dagitoy. Kat di nakpakadanagan, kabaala kasalwadan ti bagik. Kat sika agadal ka na imbag, adda amin akasapulam. Kat uray anya akurso ti kayat mong tungalaan, mabalin, tada kwarta abus-busem para iti panagadal mo. Franny, at nga matlagayam dito ay. Itay pasapsapulan ka. Si kamat gayam, Aldo. Makitam ka diti makitkitak. Ha? Ni Melvin mo tinakatugaw iti bench.
Apa di masit kan? Palpaliiwak ngamin. Itay payakas lamalmalday. Nakad-adayo ti ayan ti imatang na. Ala, ang mga nadamot parikot na. Amuklatan Maipapanmandaytan ka ni mami na. Talaga ngamin ang mailiw iti atensyon ni mami na. Ay, kaasimot ni Melvin. Huwag nga rin, Frenny. Naimbag ko naman, ta makailiw-liwag tunggal mapmapan, iti balayo. Maragragsa ka na karod ang makakit-kita, tunggal ada iti balay. Nakaragrag saksi ka. Ay, kaasimot ti friend ta, Frenny. Yung marami din talata ti amin, tapno di na panunutan niya may maysa. Masapol nga di ngayon ta kanayon ti friend ta. Uy, friends, ladies and gentlemen, tandanin ti graduation tayo. Ay na, college tayo ton. Wan nga rod. Melvin, anya nga iti alama kurso. Di ang papada tayo kuma, tapno may samot laang ti pagadalan tayo. Dahil nga rod ti parikot ko. May mayat ko man umabayag pa iti graduation. Ha? Di mo kaya't tag-kolehiyo tayon ton? Win nga rod, friend. Kinasarita na kami ni Mamik. May papanitalag a kurso. Kanti kayat na. Mapanak ka no itayan ti kabsat na iti Amerika tay jaya ko nga agadal. What? Ha? No kasta? Saan ka nga agadal ditoy? Kadam ka din ni Mamim amapan ijay? Saan nga rod, Chris? Itulod na ka na lang. Talaga saan na ka napatagkan ko na? Kaya't nakpay ngaya dayo. Kat tinasakit. Oray da kayo agagayim ko ngayon bilang ko na pamilyak. Mapanawak pa'y. Kasanuak tulangan ijay naawan kayo. Amom, maladingitan kami matlang itiday tangay bagam. Awan maaramidan tayo. Taday tati pagayatan ni Mamim. Ay, friend. May kawa kami ton ka ni Grace. Oh, how sad naman. Jack kumakayat. Ngam narigat atog nga rin ni Mami. Inton kon, nagtalawak langan. Ay. Day tati saan mo nga aramidan, Melvin? San abale? Taparay ti pagsaya at matlaang ti pampanunutan ni Mamim. Ngam kasla Jack kabaalan ti maisina kada kayo agagayim ko. Friend, uray ta kami mo't pampanunutan mi palang ni Grace. Malidlidayan kami. Saan ka di, Franny? Ha? Uwin. Pudno timbaga ni Aldo, Melvin. Sigurado maikawa kami to. Tasanda kanton makita pa'y. Jack mailadawan tiliday anariknak itiday di apa nagsasarita mi kada Melvin kan Aldo manang Emmy. Nang runa idinaamuan mi ti panggap ti ina ni Melvin. Kalpasan nga rod ti graduation mi iti high school, intuludan ni mami na ni Melvin iti Amerika. Uray kasano ti panagkadkad na,
Saan nga imanugot ti inana asaan amapan iti balasiw taaw. Kasla kami naputedan iti may sa asa kamanang, ta saan kami akompleto nga aggagayam. Naikawa kami unay ken ni Aldo, nang runa unay kanyak. Jakman amumanang takasla nagsakit ti barukong ko, tunggal malagip ko ni Melvin. Pasaray makita nak ti amak nga aglulwa, tunggal malagip ko ti gayam ko. Nagsakit gayam ti mapukawan iti may sa anasingad agayam. Manipod idin, kanayo nak amalmalday, kat saan anailimod dayta iti amak. Amalmalday ka manan, anak ka. Ha? Ay, awan tatang. Di ka makapaglibak, Grace. Amuklatan ni Melvin manan ti pampanunutan. Ay, kumusta nga tamot to ni Melvin, tatang? Madanaga na kamin, nang runak at awan iti danana ti inana. Kaslakas tamad la ti sitwasyon na idi at dapay dito'y lugar tayaw. Saan ay anak? Wan tatang, nga makitkita na idi ti inana. Agin na si dagdalaeng. Sana kas ita talaga ang naging nadayudan. Sapay awan tayon amangan andingay kankwana. Ay, dakal ti kaasi ti Diyos, anak ko. Amo ka di na baybayan ni Melvin. Iso asaan ka unay nga agpampanonaw. Diyak namin maliklikan, tatang. Nang runak at kastoy nga awan klase. Kanayon idi dito'y ni Melvin. Kat makitkitak ang nakaragragsak ang makidupdupong kada tayo. Sa bagay, maawatak ti marikrik na am anak ko. Nabayagan nga gayim kayo ka ni Melvin. Arig na agsilpon dagiti bagis yaw, kastamat ka ni Aldaw. Kalpasan na, kilat nga imadayon ni Melvin. Talaga nasakit, anak ko. Sapay la kumarot, taday tinasayata ka sa saad, tatang. Tarabayan ko mati Diyos sa kanayon. Siyak ngamin ti ad-adda masaksakitan, no makitkitak ti gayam ko amalmalday, tatang. Frenny, awan klase tayo itong bigat. Sa dino di ka at mapapanaan kalpasan ti pan nakimisat ta. Kaslawan ganas kong agpasyar, friend. Mom, saan na kaya't ni Melvin ti kastadjar mo no bilang adda ditoy? Di mo unay pampanunutan di gayam ta. Kasla ngamin sa pulsa-pulak pay laeng. Nang runa no kastoy nga awan klase tayo. Takanayon idi amapan iji balay. Ay, napalalumot ngamin di inana. Di na lang harudan may paayan iti nga atensyon ni Melvin. Nakarkaro lakit nga harudan niya dayo na. Di na ba'y pinanunot mo't na niya tirik na, di anak na. Kastan sa amin dagiti daddo mababak nang. Napatpatag ti sanikwada, ngam ti pamilyada. Naibaglaangan ata nasingpot nga anak ti gayem ta. No sa bali lang ata, ay na, tsaklaamon, Frenny, ang mga no nag-rebel din. At data ngamin akanayon amangan andingay kankwana idi. Iso apulos asaan ang nakapanunot iti may kaniwas. Ay, Frenny. Mariknam ka di, friend? Kasla kanayon nga adda kurang, saan ka di? Tumpak. Nang runa, no, kakastoy a sitwasyon. Birok-birok ang dalatan ni Melvin.
Sana naragsak iti abroad, agawid la kuman. Sana kas karina ang makaawid dito ni Melvin, friend. Sana kas lakabang-ibang laang nga ili ti paggapwan na. Ay, sa bagay. Ay, amukon. Mapantalangan iti talon nyo inton bigat. Agbalon ta. Takampay iti. At iti ni Melvin nakaduwatang agpiknik. Naglabas ti panawunan niya, Frenny. Makatawin man din tinapalabas. Wan nga rod, kaslasan ang napupuutan ti panaglabas ti Aldaw. Ag second year college stan, Aldo. Ano fa? Ay, kahit kung nga rod naguyudin ti Aldaw, tapno makaturupos tan. Talagang excited akong nagtrabaho, Frenny. Uray siyak mo ta. Kaya't kumutan ang matulungan ni Tatang. Kaasi mo't nagtaltalon. No kaya't mo di tulungan ta ni Tatang mo, kabayatan nga awan pa'y sirte di eskwela. Kaslalangit at aramidin tayo edad dapay dito ni Melvin. Nalagip mo man ang tigayam ta. Kanayon mo't? Kasmutlakan ka Tapno among Frenny, awan ti ka nito ajak malagip, friend ta. No, kumustan? Nagadadal matlaan. No, okay doon ka ni Mami na. Ay, talaga nagad do. Ti saludsod ko. Asaan apulos ang masungbatan? Tani Melvin lang ti makasungbat kadagita saludsod mo. Huwag nga rod, Frenny. Ay na, erase. Amok nga agliday ka man nen, tayong palagip ko man ng friendship ta. Okay lang. Talaga mo tasan ang mapunas itilagip ta ni Melvin. Isa may mayat matlang akanayon ta amalagip. Tapno kanayon na amakagat ti dila na. Kat malagip na ta a pinanawan na dito'y Pilipinas. Mabitlaang! Asino nga tayo ti nga ili? Asino ka? Kumusta kan, Grace? Melvin! Siya nga rod, Grace. Ada akon. Ala! Kaslang jak pala mamati asi kakagpay so dayta. Ala, umunag ka. Agyaman ak, Grace. Sige, agtungo ka. Kinalaat nak Di ka mamati nakaawid akon? Kasano nakaawid ka? Saan ayang agad-adal kay di Amerika? Sana ka nag-adal, Grace. Ha? Nagtrabaho ak tapno makailiw-liwag ak. Amo day tatikabsat ni Mami. Ngam din na yung bagbaga ka ni Mamik. Amo na nga na talagang agad-gad trick na kagadal ijay. Kasano ka nga rod ang nakaawid? Idi nakaornong ako ni Taramatag nga agawid. Nagpakada ako ni tiikit ko. Ngam saan nga iman nogot, aging nga iti di na nakasarita ni Mami. Impalawag na ti amin.
Imbaga na talaga ajak makakonsentrate ni agadal ijay no adayo ak ni mami. Kat? Dinak binaybayan ti Diyos. Naawatan mo't ni mami ti amin. Kat iti isa sangpot kundi ti Pilipinas. Nagkid daw kanya kiti pamakawan ni mami. Gapay ti naramid na iti kalabas. Kan gapay ti kinaawan oras na kanyak. Saan la aday ta? Inkarina pa yung agbalbaliw. Kat mga baruanan kamin. Ay, agyamanak. Kunak no saan tan nga agkita, Melvin? Mabalin ayamat. Da kayo ti kasla pamilyak. Da kayo ti may sapay arason. No apay kinayat ko tinagawid. No apay kinalikagumak. Mailiwak unayin ka da kayo. Kat, saan tayo nga rodan nga agsisina? Saan na pulos? Agin rola kiti pagadalan nyo. Oray delayed ako ni Tiway sa atawan. Okay lang. Tinapatag, agkakadwa tayo manen. Ay na, maragsakan lakit din ni Aldo. Apaman ama-amon na nakaawid kan. Agyaman na kiti Diyos. Tanakaradkad ka nakasangpot iti Pilipinas, Melvin. Maragsakan ak unay. Pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Iti kang itingitan ti panagliday mi amang panpanunot ka ni Melvin agayam mi, isumat ti kalaat nga isasangpet na diti pagilyan. Kat nakarkaron ajak maawatan ti riknak, iti day di panangarakop na kanyak, apaman a nagkita kami. Tinaragsak a panagagayam mi kada Aldo, na ituloy manang, kat nakarkaron a nagbalin kami nga inspirado a nagadal iti kolehyo. Pudno a naudi iti makatawan ni Melvin, ngam awan anyaman na, tatinapatag, agpapada kami nga aggagayam a nakaadal. Nalabit a nagserbi matlaang nga eye-opener iti biyang ti ina ni Melvin tinapasamak. Ta iti panagsubli ni Melvin iti lugar mi, nadlaw mi amin akalugaranda, tinamin pinsan a panagbaliw ti inana. Saan laday tamanang? Adupay kadagiti marigrigat akalugaran mi, tinaipaayan na iti panggedan. Iti ababa sarita, adu tinatulungan na, banag nga ad-adan a nakaragsakan ni Melvin. Itamanang, agpada kamin nga adda bukod na pamilya ken ni Melvin, ngem ti panaggayam mi, nagtalinaed. Panaggayam amamati kami, amatawid matlaang dagiti anak mi, taitapay laeng, madlaw min ti kanasinged damat. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Grace. Grace, pagayam ko, maragsakan na kiti pakasaritaan nga insalaysay mo. Ti panaggayam yo ka ni Melvin, ket na isang sangayan. Day tatay kita ti panaggayam, asaan abasta rebbaan ti anyaman na panubok adumteng, nang runa ket nagbalin pa yan anasinged ti pamilyayo akunam, nang runa dagiti anak yo. Agpada kayo nga aggayam apagwadan, ket namnamaek nga adu ti maikan inspirasyon, babaan iti na isang sangayan a panaggayam yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Mapunas, dito'y lagi